À toi, à tes baisers de neige sur mes joues, à nos longues nuits glaciales, à nos godasses rembourrées, à nos gants effilochés, aux écharpes de vapeur de t'été, à tes clémentines impossibles à peler. Tu fais faner les couleurs de l'automne qui s'évanouissent dans le brouillard, tu fais trembler mon corps qui sautille pour se réchauffer. Je ne t'en veux pas quand tu tempêtes et que tu fais gémir les portes, quand ton souffle glacial se faufile dans les blessures des maisons. À toi qui fais se recroqueviller les plantes et blanchir le ciel. À tes arbres bossus qui plient sous le poids de la neige. À toi, cher hiver, qu'on étrangle au CO2. À mes enfants qui grandiront sans bonhomme de neige. J'aimerais tant pouvoir vous regarder dans les yeux, parce qu'on répare ce qu'on casse, pas vrai? On ramasse les fragments et on devient meilleur. J'aimerais ordonner à tes flocons de s'agripper au sol, à tes glaciers de s'enraciner dans la terre. J'aimerais dire à tes avalanches de réveiller les endormis. Mais j'aimerais surtout te remercier, toi et tes pentes glissantes, tes enfants au nez rougi, tes étincelles de joie qui parsèment les réunions de famille. Tu n'es qu'une saison de sommeil discret, une période qui se cache sous les couches d'habits, qu'on râle de nos doigts gourds et de nos lèvres gercées. On déteste les sentiers boueux et les pavés gelés. On insulte les dalles qui nous font glisser. Et pourtant, tu amènes aussi les lanternes, les bougies et les cheminées. Les odeurs de marron chaud et les écharpes qui nous enlacent, les crissements mélodieux de nos traces qui marquent la neige. J'aimerais tant que cette lettre ne devienne pas, demain, un hommage à un hiver disparu.